Molim vas, obratite pažnju na ovu košulju koju nikada ovako lepo neću opeglati. Htela sam da kažem da sam opeglala, ali ne ide mi nikako da malo lagim. Sa nama u gostima je Marina iz gradske perionice Perfekt iz Paraćina došla da nam da savjet kako zapravo treba opeglati ovakvu garderobu poput košulje, ali pre toga treba je pravilno osušiti, jel tako, kad je izbacimo iz veš mašine ili kad je operemo, kad operemo nešto ručno. Postoji jedna caka koju će Marina danas da nam otkrije kako da pripremimo veš da bismo lepo ga opeglali. Tako je. Mi smo sad ovde, Marina, samo uključili malo peglu da probamo malo da, to jest i ja, da me Marina malo nauči kako bi trebalo. Izvinjavam se unapred ako ne opeglam nečiju košulju smo ukrali i ako ne vratimo ovako opeglanu, kupit ćemo novu. Sve umnožili priču. Pukali smo od jednog dobrog čovjeka. Aha, koji će nam oprostiti. Bravo, Marina, sjajno. E sad, šta nam se dešava, pošto Marina ima perionicu i svakodnevno se susreće sa, verovatno, ovo mora da se opegla, pa kaže, ne može to da se opegla, nije lepo osušeno. Tako je. U čemu je caka? Tako je. Kada peremo košulje, naročito košulje, koje su tako fine, moramo da obratimo pažnju šta piše unutra na onoj deklaraciji. Znači, čak i ako piše 40 stepeni, ja lično ne bih savjetovala da to bude 40, već da to radimo na 30 stepeni, zapravo da to uvek bude hladna voda. Naravno, moramo lepo da istretiramo košlju tu gde se najviše prlja, oko vratnici, zatim oko rukava, znači to koja je bela košlja moramo da obratimo pažnju naravno za muškarci ispod pazuha. I tek onda da je peremo. Pa pogledajte, ovo je fenomenalno ispeglano. Ovako bi trebalo da ispadne, jer imate nešto da probamo da ispeglamo. E, šta vam je Marina donela? Donela sam jednu košulju koja je fino pripremljena, baš kako mi savjetujemo. Znači, oprana je na 30 stepeni i šta je bitno? Košulje koje se i sušu u sušarima, da se i ne preporučuje, ali, znači, ako ide direktno u sušaru, fino je rastresemo i stavimo i nikada je ne osušimo do kraja, da bi smo mogli fino da je opeglamo. Izvinjavam se, Marina, a ono što kažu, što više puta dobro istresete veš. Tako je, slažem se, bolje će se kasnije peglati, znači da se fino vlakna rastresu. I još imam jedno pitanje, šta znači kad se presuši veš? Imamo jedan primjer tu u korpici, znači prvo ćemo da pokušamo, odnosno znam da ćemo da uspemo, ovu fino da opeglamo, to će naša Nata malo da pusti peglu preko. Ajde, evo ja ću, onda vi Marina morate da držite ovaj fenomenal, da imam na šta se ugledam. Ovo znam da znam. Dobro, okej, ovo je dakle parna stanica. Malo je bolje sa njom, ali evo ja ću sa, naravno uz paru ide sve lakše, ali ta para, Marina, ako se ne varam, ponekada i nije potrebna. Kažu da ona vrlo često može da napravi baš štraftu. Tako je, a ako se napravi štrafta, tu štraftu možemo fino da poprskamo nekim pomagalom za peganje. Ajde, dajte. Evo ovdje imamo štrafta. Evo, dobro. Dobro, ovo je pomagalo koje zapravo može da se kupi. Jeste, fino ispravi tu štraftu i možemo. A destilovana voda? Ne, da. U pegli, da. To je u pegli, odnosno u parnoj stanici. Dobro, ovo je košulja koja će lagano da se pegla i da bude ovako lepa. Molim lepo, pogledajte, savršeno. Ja da sam se malo više samo potrudila. Inače, kod kući isto ovako peglam u ovoj garderobi, samo da znate. To ispada stvarno lepo. Dakle, ova je oprana na 30 stepeni, ne više. I nije osušena do kraja. To je najbitnije. Kaže moja drugarica Natalija, neka bude mokar veš, ali ja nikako se naviknem na to da bude mokar. Mora malo da bude vlažno, bez obzira na paru u pegli. Treba da bude vlažan veš, naročito fine košulje moraju da budu vlažne za peglanje. Ok, dalje. Imamo košulju koju smo oprali na 40 stepeni, onako kako piše, i osušili smo je do kraja. Tako, Nato, ajmo fino. Da probam nju. Hoće Nata, hoću ja. Pa nema šanse. Nema šanse, evo već vidim da nema šanse da se... Ali ajde, evo da povučemo, da vidite da nema šanse ovo da se ispegla. Bolje da vratite na pranje, jel' tako? Može, još jedno pranje. Ne. Pa čak ni parna stanica to ne vredi. Evo neka zabeleži kamera. A samo na 40 stepeni je oprana i samo je osušena do kraja. Ne. Ovo sad i ja znam. Evo, probali smo da je ispeglamo, međutim... Ne znam koliko može da se vidi. Vidi se. Ona ne može da se opegla zato što je i presušena i oprana na većoj temperaturi, na 40 stepeni, za razliku od ove lepotice koju sam već diplomirala, pa želim još jednom da je pokažem. I to je sva matematika u suštini. Ali zašto nam je to toliko teško? Zašto se teško peglaju košulje? Ja znam šta će sad Marina da kaže, dođite kod nas u perionicu. Tako je. Da, ali nekada, znate kakvi su ovi naši jači pol. Gledam u Ivana, on hoće odmah da se ispegla i kaže daj odmah mi ovo sklepa i tako dalje. Mi smo tu i za hitno. Znam. Tako je. Da li vi u perionici možete ovo da rešite? Ili je stvarno najbolji savjet da se vrati? Zaista mora ponovo da se vrati, makar da prođe fazu omekšavanja još jednom, da se rastrese i da se osuši do pola. Da. E, to je sad kada su košulje u pitanju. Tako je. Za ostale stvari, recimo za farmerke, isto ne valja kada se presuše. Farmerke mogu da se osuše do kraja, one imaju tako je tkanje da to može fino da se osuši do kraja i da se fino ispegla, to nikakav problem nije. Majice, pamučne majice takođe ne bi trebalo, čak i ako ih osušimo do kraja moramo brzo onako rukom da ih rastresemo i zaista visoka temperatura nije baš fina za pranje, mnogo više gužva nego da se radi na nižoj temperaturi, a pre pranja obavezno tretman kritičnih delova. Aha, tretman kritičnih delova. I da li ste vi, Marina, pristalica omekšivača? Pošto znam žen koja kaže da... Jesam u ograničenim količinama. Šta to znači? Pa to znači da ne preterujemo, da biramo omekšivače koji su, recimo, da imaju možda malo jači miris, ali da ga manje stavljamo. Može ponekad da se koristi i sirće umesto omekšivača sa nekim eteričnim uljima. Međutim, ja zaista u našoj perionici koristim isključivo omekšivače, ali zaista vodimo računa koliko ćemo da ih stavimo, zato što ni previše omekšivača nije dobro za kožu, između ostalog. Kaže Marina iz gradske perionice, perfekt. Stvarno ste perfektni i pozdravite sve u Paraćinu do sledećeg druženja. To će biti već sledećeg vikenda, novi savjet nam stiže od vas, a za ovo stvarno ne vredi, Marina. Ja džabe, sad ja tu da peglam ne ide, a čeka me moj Đorđe. Ostanite još malo sa nama.